mér skilst að þú sért hingað komin til að læra á skíði eða skauta. Hefur þú kannski aldrei stigið á skíði eða skauta á ævinni? Því ef það rétt, þá ertu á réttu staðfélagi. Hér eru við kennarinnu þínir á fleigi ferni við Hlíðarfjallið. Viltu ekki bara skella þeim með okkur? Ég ætla upp með lyftinu, sjáumst eftir smá. Hluti líkama sér alltaf beint. Ekki vindu upp á hann. Góða æfing er að halda skíðastöfunum yfir skíðunum til að halda líkamanum þannig. Mikilvægt er að beygja sig í hnjám, en á hverju er það svo mikilvægt? Jú, vegna þess að með beygð hné verður öll þyngdafærsla miklu auðveldari og jafnvægi mun betra. Á skíðum er nefnilega efri hlutin alltaf beint á meðan mjaðmir og hnést hjá allar hreyfingar. Sköflungar snerta tungu skíðaklósana. Ef það er ekki gert, lyfta skíðin upp á framan og snertiflötur verði minni. Lítum aðeins á þetta. Hún beygir sig í hnjám, stafi fram, nei, Ólöf, stafin er eiga að vera beint fram, þarna. En hvað er hún að gera núna? Þegar Ólöf beygir á skíðum, leggur hún 70-80% þungans á efra skíðið. Hún gæti þess að halda þunganum alltaf yfir skíðunum, svona allavega ef hún vill ekki detta. En eina ferðina er Ólöf skíðadrottning mætt. Hún ætlar að kenna ykkur hvernig á að bremsa á skíðum. Til þess að bremsa á skíðum býr hún til stóra pitsusneið. Hallar sér framan í klossan, þrýstir hnjánum saman þannig að skíðin fari upp á innanverðan jarkan. Ólöf gerir pitsusneið á ferð. Kíkjum að sá hjá gömlu. Shooting star leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car, passing by. Jæja, félagi, hér góð byrjandaæfing. Reynsluboltinn komin með nemanda og kennir honum allt pitsuna. Til eru tvær góða leiðir til að ganga upp á skíðum og Semdís er snillingur í því. Hér sjáum við hana ganga upp með því að taka hlíðarskrif. Hér gengur hún upp með því að taka öfuga pítsasnið. Jæja, félagi! Nú færist svo sannlega fjör í leikinn. Við ætlum að læra svega. Sérðu skvísuna þannig appelsínugulúlpunni. Já, auðvitað, hvernig læt ég? Hún fer ekki fram hjá neinum. Jæja, allavega, hún er að svega. Til að byrja með þurfum við samt sem aður að læra að beygja. Og hún Semdís ætlar að sýna okkur hvernig við beygjum og þá á sama tíma grunninn í svigi. Zach, you're early. I rush here to learn about the world with you. Thanks to all the things you say, I get smarter day by day. Eyes are open wide when you're walking by my side. Show me everything. Þegar Semdís ætlar að byrja að beygja, býr hún til stóra pizzasneið með skíðunum sínum og leggur róla en ákveði 70-80% þungans á neðra skíðið. Og viti menn, hún beygir. Fylgist þið vel með hvernig hún fer að. Ertu búin að ná tökum á þessu? Já, snillingur. Þá skulum við færa okkur á næsta stig. Nú reynum við að gera litla sem enga pitsusneið og einbeitum okkur á þyngdafærslunni. Rétt áður en Hildur beygir leggur hún 70-80% þungans á neðra skíðið og beygir sig vel í hnjánum. Þegar hún búin að beygja, léttir hún á þunganum og gerir sig tilbúna fyrir næstu beygju. Fylgstu vel með hvernig hún gerir þetta? Manstu hvað við tölum fyrst? Við ætlum að halda efri líkamann beinum og nota neðri hlutan til að skíða. Fylgstu vel með þessara klikku eða Semdísi? Hún horfir alltaf niður brekkuna og svigar alveg eins og appelsínugula skvísan kendi þær á hann. Hæ, Ólöf! Nei, Mark, blessu þú sæl! Þú hefur kannski veltið fyrir til hvers þessi skíðastafir eru. Já, þeir eru til dæmis mjög hjálpir í beygjum. Þú stingur stafnu niður og beygir í kringum hann. Þetta undirbýr þig fyrir beygjuna og gefur þau aukajafnvægi með réttri líkamsstöðu.
Núna ertu fær í flestan sjóin, já, eða snjóin. En það nauðsynlegt að æfa sig. Mannasvig uppáhaldsæfingin okkar. Passaði bara að þessi gott bil á milli allra. Fylgstu vel með og prúfaði þetta með félögum þínum. Bless, bless, sjáumst á skautum. Það engin maður með mönnu nema að kunna að skauta, en engar áhyggjur. Eftir nokkra mínútur verður þú með allt á hreinu. Rétt líkamstaða lykilatriði. Hildur beygði sig í hnjám og gæti þess að hnén fari ekki fram fyrir tærnar. Hún heldur bakinu beinu og öxlum aftur. Passa þar á hnén fari ekki út og ekki of mikið inn. Með því að beygja hnén verður falli lægra og jafnvegi mun meira. Lítum á þetta á hlið. Nú komið tími til að skauta. Það nóg komið að því að standa kyrr. Þungin lagður á annan fótinn. Hinum skautunum snúið smá út á við og hann notaði til að íta sér áfram. Örfana sína svo stefnu skautana. Svona skiptist hún á að færa þungan á milli fótana og íta með hinum fætinum. Hér mikilvægt að Hildur leyfi sér að renna vel á milli. Þá drottning brennsuna mætt. Þetta ekki ósvipað því að brennsa á skíðum. Rassinn aftur, sköflungar snerta tungu á skautum og hné og tær vísa vel inn á við. Hér sjáum við aðra aðferð við að bremsa. Rétt áður en Selmdís bremsar, léttur hún á sér, snýr öðrum skautanum út, leggur þungan á þann fót og þrýstir gagnstæðu fæti út frá líkamanum. Gott að hafa smá bil á milli fótana til að byrja með. Nén fær saman, rassinn aftur og skautanum þrýst út og aftur inn eins og Ólef sýnir okkur. Kíkjum að næsta stig. Þetta alveg svo skauta áfram, nema bara öfugt. Þungin lagður í annað fótinn og í staðið fyrir að hinu fætslu þrýst út og aftur, þá hún þrýst út og fram. Mjöðminn látið fylgja með, mikilvægt að vera lipur í mjöðmum og óhrættu við að dilla bossanum.